Ya at talaga tigapuna panagrigat ken panagsagaba ti kinarigat ken kinanamay iti balaygi ken panakapaay kapukadit kinarigat ti panagbiag panaginadayo panakigasanggasat ti kinarukuk ken panagkalipat gaput derep narugso alasan adu ket adu dagiti maragrak a pamilya pimandag sanggasat gaput narasi nga ayan-ayat ket panakapaay iinda masagra. Madami dagiti nagasa a pamilya inda nagragsak gaput kinasudi ni ayan-ayat ket balaygi nagunod da aso papa